Friends, hwnkhe norokno hai hello so chini Tiprasa Sikla Official YouTube channel o norok nugwi mankha ani yago. Se mankha ani yago gori, sen gori kormo color. And norok comment khe sadi, aboni price bwswk wngwi man. Flights. Company norok nugwi mankha. Iko. Aswk kisa bisa nang phano le buya, abo ya. Norok nugwi mankha srai srai chini Tiprasa Sikla Official YouTube channel ni mangpili o. And norok comment khe sadi, aboni price bwswk wngwi man. Eba omo bai ani yak bwna bwsakha. Norok comment khe sadi, hi, mohai khe tongwi jakha. Oro kisa. Eba sokro nugwi mankha na. Norok nugwi mankha iko. Eba sokro norok comment khe sadi je ani yak bai mo bwna bwsang. Ang khe belai kheno bwsang jakha, naithok jakha gori. Hwnkhe norok comment khe sadi je yak bai mo bwsang.